Rosapino e Gennarino E questo muoce e figlio? A Gennarino, pur questo No, sì, pur questo Figlio di N.N. e Rosapino, va buo E va buo, è stato buono va Nanna passata Padre, buonasera Con chi l'hai fatta? Beh, con Gennarino Nata vado con chi, la ciotta nera Figlio di N.N. che ha già fatto Passai una tanna, spunto Rosapino Tenendo in braccio nato piccirino Eh, Rosapino, è figlio di Gennarino Gnosi, di N.N. E caccia va Come che ha fatto? A che politica faccio? Tua spusa a Gennarino è buonanotte E mo' spusasse padre, ma che sacci? Meno poca antipatica, ecco qua Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti